hampir sama seperti tadi, cuman bedanya kalau yang batuk efektif ini kita tarik nafas sebanyak 3 kali, dan pada tarikan yang ketiga itu kita batukan untuk mengeluarkan darah ibu. Ya. Silakan ibu tolong perhatikan saya ya bu. Oh iya. Nah, seperti itu ya bu. Sebentar bu, biar saya ambilkan obatnya. Jadi silakan ibu untuk Ini kayaknya dikeluarkan. Iya, nanti dikeluarkan di situ. Iya, nafas ketiga itu. Iya. Iya. Nah, jadi besok kalau misalkan ibu ada keluhan lagi seperti ini, sama seperti ini, ibu silakan bisa mencoba sendiri ya bu di rumah. Makasih ya ibu. Iya. Iya. Saya sampai dulu ya. Iya, terima kasih bu ya bu. Iya.